Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Kerçekten de bugün kene de bayramğa qavuştıq, cuma kününe keldik. Lâkin artımızda Oraza bayramı qaldı ve bugün bizim Ezan serası programmamızda bizler Ramazannıñ ozğarılması aqqında söz etecektirmiz. Bizim studiyamızda müfti muavini Esadullah oca Bairov bulunmaqta. Selâm aleyküm, Esadullah ocam! Aleyküm selâm! Esadullah ocam, kerçekten de endi bu Ramazannıñ eyecanlı künleri artta qaldı. Şimdi ise bizler bu keçken Ramazan ayına nisbetten ne yapa bilemiz ya da nasıl sözlernen onı hatırlay bilemiz? Auzubillâhi mineşşeytanirracim, Bismillâhirrahmanirrahim. Başta siziñ bayramıñıznı ve bütün halqımıznıñ bayramını men tebrik etem bayramnen. Alla inşalla daa nice-nice bayramlarğa bizni yetiştirsin. Amin inşalla. Ramazan ayı Allahtan bizge bir ediyedir, bunı er zaman aytıp turamız. Ediyeligi nedir? Allahu Teala o ayda özüne ibadet etmekni qolaylaştıra, bir. Ekincisi de ibadetler sayısını arttıra. Yani öyle bir doping ayı kibi, 12 ayınıñ içinde bir aynı Allahu Teala böyle tahsis etti. Bir. Ekincisi, eñ büyük duşmanımıznı da Allahu Teala tuta o ayda. Yani biz şeytan degen eñ büyük duşmanımızdan uzaq qalamız ve dolayısınen öz, öz-özümizni inkişaf ettirme imkânımız peyda ola. Onıñ içün bu eki tarafını tüşünsek, Ramazan ayı aqiqaten insan içün bir bereket ayıdır. Allahu Teala o ayıñ içinde Quran-ı Kerimni endirmege başlağan, Allahu Teala o ayıñ, aynı bizlerge bereketli qıla, yapqan bütün ibadetlerimizni qat-qat sevapnen qarşılay. Demek ki, biz Ramazan ayı boyunca yapqan ibadetlerimiz bizim içün büyük bir, böyle bir, bir yatırım kibi kelecekke. Ancaq, elbette ki, Ramazan 30 kün ya da 29 kün ve künler sayılı olğan er şey pite. Pitken soñ, Ramazan pitken soñ ne yapmalı dep tüşünsek, elbette ki, Bir çoq yapacaq iş bar, amma aslında birincisi Allahu Taalânıñ emirlerini yerine ketirmege devam etmek kerek. Biz böyle haotik bir şekilde İslâmnı yaşamaq degil de, İslâmnıñ Allah bizge nasıl ögretti, Peyğamberimiz salâ aleyhi ve sellem nasıl bizge köstergen ise, bu dinni öyle yaşamaqtır. Ramazan ayında Peyğamberimiz ibadetlerini çoqlaştıra edi, orazalarını er kün tuta edi farz olaraq. Biz de onı aynını yapamız. O bir aylarında Peyğamberimiz nasıl qorçalay edi öz imanını, dinini, nasıl yaşay edi İslâmnı, ona da baqıp, kene de o bir aylarnı öyle ihya etmemiz, canlandırmamız kerek. Bir, ekincisi, Ramazan, quru Ramazanda ibadet yapıp, dindarlıq yapıp da, o bir aylarda böyle yibermege de bizge izin yoq. Onıñ içün Ramazannı aslında o bir on bir ayıñ içinde de Az da olsa, az miqdarda da olsa, Allah'ın emretkeni qadar ve Peyğamberimizniñ köstergeni qadar yaşamaq er musulman üstünde borctur. Yani bu yerde İslâmnıñ esas şartlarını yerine ketirmeknen başlana bu iş. Biz Ramazanda teraviy namazını qılıp da, Ramazan pitken soñ cuma namazına bile qoşulmasaq, bu büyük bir ayıptır ve büyük bir zarardır özümizge. Onıñ içün Quru Ramazanda ibadet yapıp, o bir aylarda ibadet yapmamaq, bu bir ziyandır insan içün, aqiqaten. Demek ki, Ramazan ayınıñ içinde alışıp qoyduğımız o gece ibadetleri, teraviy namazları, camiye er kün kitişimiz, kelişimizni yıl içinde de qorçalamaq kerek. Beş vaqıt namaznen, eñ azından cuma namazınen, çünki insan belkim beş vaqıt namazına camige qatnap olamay, İşi öyledir, doqtur çalışadır, beş vaqıt qatnap olamaydır, belkim, amma eñ azından cuma namazını camige qatnap, camide qılmaq, musulmanlarnen birlikte olmaq, eñ azından afta içinde Peyğamberimizniñ tutqanı kibi orazalarımıznı tutmaya devam etmek, bilemiz ki, orazanıñ ne qadar faydası bar insanğa. Bu ayıñ içinde oraza tutqan insanlarımız bunı pek yahşı is ettiler. Eñ uzun orazanı keçirdik, eñ uzun künlerni keçirdik orazalı olaraq ve insanlar bir ay içinde nasıl hafiflegenlerini, nasıl böyle hoş olğanlarını er kes özü özünden bile, men mında özümce aytam, amma er kesten alğanımız tüşünce bu, insanlar eñ uzun kün, künler oraza tutalar, amma aştan, sudan yavaş-yavaş kesileler. Birinci künleri nasıl içmege, aşamağa istese insan, soñuna doğru aş da istemey, su da istemey, organizmniñ içindeki bütün o protsessler yahşığa döndü, insanlar şlaklardan qurtuldılar derken, işte, organizmde böyle belli bir hafifleme meydanğa kele ki, insan bunı is ete, onı menim aytmama kerek yoq. Onıñ içün bu alnı. Ramazannıñ tışında da devam ettirmek mülkün. Er, mutlaq er kün olmasa da, Peyğamberimiz ne içün bunı tuta edi? Em kerek, em faydalı olğanı içün. Em de belki de Ramazandan bir hatıra kibi qala da, yani diger ibadetler zaten ibadet olaraq yapıla, amma oraza birden Ramazannı hatırlata. İşte bu nafile orazaları, sünnet orazaları derken, olarnı da hatırlasaq olurmı, yani angi künlerde oraza tutmaq sünnettir? Orazalar Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm afta içinde bazar ertesi ve cuma aqşamı künleri, yani ponedelnik, çetverg künleri oraza tuta eken ve bunı sıq-sıq yapa edi. Neredeyse er afta bunı tekrarlay edi. Bu küçlü sünnet olaraq bizge keldi. Demek, bazar ertesi, ponedelnik ve cuma aqşamı, çetverg künleri biz de oraza tuta bilemiz. Aslında bütün ibadetler Bütün ibadetler insannı insan yapmaq içün bardır. Oraza kibi ibadet de insannıñ içindeki egosını terbiye ete. Açközlükten, saranlıqtan, cimrilikten, böyle türlü-türlü olmaycaq sıfatlardan insannı temizley. İnsan demek ki, Ramazan ayında bunı ögrene ve bir yıl boyunca Yavaş-yavaş unutasıñ. Onıñ içün yıl boyunca bu ibadetlerni yerine ketirsek, Peyğamberimizniñ yapqanı kibi, o devamlı bizde na povestke dnâ, gündemde olacaq. Demek ki, biz bugün pek güzel añlaymız faqırların alını, bugün aqşamlıq aş tapamağan adamların alını. Adam aşay almay, aş tapmağan soñ varıp hırsızlamaycaq ya, aç yata. Ve biz bütün kün orazamıznı tutıp, aç yürip, özümizni Allah içün açtan tutıp, o insannı nasıl añlağan isek, o faqır insanlarğa nasıl duyğularnen, merametli duyğularnen yanaşa isek, bundan soñ da yıl boyunca bazar ertesi ve cuma aqşamı künleri orazamıznı tutıp, bunı canlı tuta bilirmiz. Çünki bir on bir ay içinde insan kene qattılaşa bile yüregi, kene o faqırlarğa üstten baqa bile, Ya varsın çalışsın da qazansın kibi türlü-türlü olmaycaq fikirler aqlına kele bile. Allahnıñ rızqnı bergenini unuta insan. Sanki seniñ çalışqanıñ içün saña rızıq kele. Bazı insanlar çalışa, amma aşacaq qadar rızıq tapalmay. Olarğa elbette yardım Elbette ki, etmek kerek. rızıq çalışmağa bağlı. Men demeyim, yatsañ da rızıq kelecek. Rızıq çalışmağa bağlı. Amma er çalışqanğa da bol-bol rızıq verilecek degen de qaide yoq. Onıñ içün O insan faqır ise, bir rızıq, rızıq sıqıntısı var ise, Allahu Teala saña yüklegendir belkim o adamın bir parça rızqını vermeyi. Qaydan bilemiz biz? Onıñ içün o insanıñ rızqında bizim de payımız olsun. Yani Allah bizim qolumıznen oña bermek istey. Amma biz cimrilik yapıp, saranlıq yapıp bermege istemeymiz, al sağa em o insan içün imtian, em seniñ içün imtian. Onıñ içün bu Bütün ibadetler insannı insan etmek içün bardır, dedik eñ başta. Bu aqiqaten de öyle. Namazda insan ğururlıqtan, insan özüniñ qul olğanından añlayışını peyda ete namaz insanda. Beş vaqıt künde Allahnıñ ögüne tursañ, Allahnıñ ögünde tiz çökseñ, secde yapsañ, insanıñ egosına bu güzel, güzel bir şekilde, güzel bir şekilde tesir ete. Amma işte bunı yapmağan insanlar yavaş-yavaş Allahnıñ kim olğanını, onıñ kim olğanını, Allahqa aqiqaten muhtac olğanını yavaş-yavaş unutmağa başlay, bunı tüşünmese, bunıñ üstünde aqıl yürütmese. Namaz ise beş vaqıt insannı Allahnıñ ögüne alıp kete. Bir, ekincisi, insan bir yaramazlıq yapacağı zaman bir saatten soñ namaz qılacağını añlap, o yaramazlıqnı yapmay bile. Ya da bir saat soñ namazğa turğanı zaman, daa bir saat evel yapqan yaramazlıqtan peşman ola bile. Ve beş vaqıt böyle Allahnıñ ögünde namazğa turğan insan, nasıldır insan beş kere künde müdüriniñ ögüne barıp esap berse ve müdür, direktorı, beş kere künde bu adamın esabını közden keçirse, bunı yahşı yaptıñ, bunı yaramay yaptıñ, bu müdürün da bizim içimizdeki O, biz özümiz olğanımıznı tüşüniñiz, siz Allahnıñ ögüne barasız ve siziñ sovestiñiz, vicdanıñız sizde anda esabat bere. Tüşüniñiz ki, beş vaqıt bunı bilinçli, yani añlap yapsaq, insanda kelecek namazdan evel günah yapma arzusı qalırmı ya da o günahqa ne qadar insan öz-özüni alıp baracaq ya da o günahtan özüni nasıl tutacaq? Tüşüniñiz. Ve demek ki, bu bütün islâmiy praktikalar bu yaramay adetlerden insannı ayvan olmaqtan çıqarıp, insan yapmağa doğru alıp bara. Peyğamberimiz de bularnı, salâllahu aleyhi ve selem, praktikasını yaşadı bütün ömrü boyunca ve Ramazan içinde de, Ramazan tışında da nasıl areket etecegimizni kösterdi. Onıñ içün sayğılı halqımızğa, cemaatimizge tevsiyemiz, ocalarımız bar, imamlarımız bar köylerimizde, mollalarımız bar, olardan soraştırıp, Ramazanda başladığımız o güzel adetlerni, güzel farzlarnı, belkim, ya da sünnetlerni yerine ketirmege o bir aylarda da devam eteyik. Caminiñ yolunı unutmayıq. Camige beş vaqıt namaz qatnamasaq da, saba namazına, kimse bizni zorlamay saat altıda evden çıqma dep. Saat saat altıda evden çıqıp saba namazımıznı, aqşamları aqşam ve yatsı namazlarımıznı biz barıp camide qıla bilirmiz. Ve bu Ramazanda Alışqanımız o teraviy namazınıñ praktikasınıñ yıl içinde yaşamasınen biz özümizge fayda yapacamız. Çünki kelecek yıl, yani bir yıl boyunca bunı yapsaq, kelecek Ramazanğa bam-başqa bir insan olaraq qoşulacamız. Ramazan ve Ramazan tışındaki yılnı ekige bölseñ, Ramazannıñ soñunda insan bam-başqa bir insan ola ve o bir yılın soñunda da Ramazannıñ ögünde de insan bam-başqa bir insan olaraq yañı bir seviyenen Ramazanğa o doping ayına kire bilir. Ve bu kene de sünnet orazaları degende, Şavval ayınıñ orazasını da hatırlay bilemiz, yani Ramazandan soñ kelgen ay içinde tutulğan bazı künler bar, bu sünnet Şevval ayı, bayramın birinci künü Şevvalin birinci künü sayıla. Demek, bayramın birinci künü oraza tutulmay, yasaq, Peyğamberimiz yasaqlağan, aram sayıla, em Qurban bayramında Dört kün, Ramazan bayramında bir kün oraza tutulmay. Yani bir musulman içün yılda beş kün oraza tutmaq olmay. Bu beş kün budır. Demek, Ramazan bayramınıñ birinci kününde oraza tutmaymız. Ekinci, üçünci künden başlap mülkün oraza tutmağa aslında. Amma biz tevsiye etemiz ki, bayram künlerini raatlanıñız, bir-biriñizge qatnaşıñız, barıp qaveñizni, aşlarıñıznı içiñiz bir-biriñizde, bayramlaşıñız. Bütün soy-sop çoq, qırımtatarlarnıñ soy-sopları çoq. Bir künde olarnıñ episini gezip çıqmanıñ çaresi yoq. Onıñ içün biz o üç kün boyunca insanlarımızğa deymiz ki, insanlarnen, öz dostlarıñıznen, yaqınlarıñıznen bayram yapıñız. Amma şevval ayınıñ dörtünci kününden başlap, Peyğamberimizniñ degeni kibi, salâllahu aleyhi ve selem, kim şevvalde altı kün tutsa orazasını, sanki bütün yıl tutqanı kibi sevap yazılacaq. Onıñ içün o bütün yılın sevabını Qazanmaqta da güzel bir fayda var. Em bilemiz ki, bütün nafile ibadetler farzlardaki nuqsanlıqlarnı qapata. Peyğamberimizniñ sözü bu. Demek ki, farz orazamıznı, Ramazan içinde tutqan orazamıznı bilip ya da bilmeyip, nasıldır bir nuqsanlıqlarnen tutqan olsaq, o tutqan nafile ibadetlernen, yani Nafile degeni sünnet, yani qırımtatarca nafile sözü biraz boş manasındadır, sünnet ibadetler manasında qullanıla İslâmda nafile sözü. Demek, Peyğamberimizniñ yapqan areketleri. Demek, o, Peyğamberimizniñ ayrıca farz olmayıp da tutqan ibadetlerini biz orazalarını tutsaq, Ramazan boyunca yapqan qusurlarımıznı Allahu Teala olarnen örtecek, qusurlar yoqsa da ayrı-ayrı sevaplar yazacaqtır. Onıñ içün Şevval ayınıñ tışında da polnoluniye künleri, bilemiz ki, on üç, on dört, on beş geceleri tutulacaq, künleri tutulacaq orazalar bar. Peyğamberimiz bunıñ praktikasını yapmış. Aşure künü orazası bar. Deñişik-deñişik yerlerde. Qurban bayramından evel orazası bar. Qurban bayramdan evel, işte, Arefe künü degenimiz o orazalar bar. Ocalarımız, imamlarımız bunı zaten camilerde ilân eteler. Onıñ içün, dedigimiz kibi, biz camige yolumıznı alsaq, Cami insanı olsaq, eñ azından cumalarda ders berilgen kün, hutbe bu bir derstir ve bir erkek yılda 52 kere, 52 afta, 52 kün, demek ki, cuma künü qatnasa, 52 kere derske qatnay ve imamdan ders ala. Ve demek ki, imamlarımız bu hutbelerde episini ögreteler, episini oquylar ve insanlarğa qaysı künleri, ne zaman ne yapmağa kerek olğanını hatırlatalar. Onıñ içün camige ayağımıznı kesmesek, camige, cumalarğa iç olmağanda devam etsek, biz bütün bu vaqialardan v kurse olacaqmız, yani haberimiz olacaq ve ne zaman neyin yapılması güzel olğanını o yerde ocalarımız bizlerge tekrarlacaq, hatırlatacaq. Evet. Sayğılı ocam, bazı insanlar kendilerini böyle cami insanı olaraq körmeyler. Yani men daa lâyıq degilim, cumağa bile barmaylar kerçekten de. Lâkin Ramazan ayında kene de bazı deñişmeler oladır. Bazıları yani çirkin sözler aytmazlar, belki çoq sögülmezler. Ya da meselâ toylarımız olmay, çünki toylarda raqı qoyula bilemiz, işte Ramazanda yapmayıq deyler. İç olmağanda bu günahnı yapmayıq. Aslında bu da seviye olmaq mümkünmi? Yani insan kendisini bu seviyede lâyıq körse, işte Ramazandan soñ da sögünmese, yani bu iç olmağanda qazan şeklinde olmaq mümkünmi? Ramazanda bir ay boyunca insan özüni tutmağa çaresi olğanına köre, qalğan künlerini de, demek ki, tuta bilecek. Bu oña bir köstergedir. Demek, insanlarımız. Cami kulturasından uzaq, dinini pek yaşamağan insanlarımızğa mından seslenemiz. Kimse neispravimıy degil ya da kimseniñ situatsiyası, durumu böyle çıqılmaz bir durum degil. Allahu Teala er kesni bekley. Allahu Tealânıñ qapısı er keske açıq. Camige varmaq demek, bütün qalğan işlerini bıraqmaq demek degil. Cami, bu insannıñ Allah'ın ögünde öz arqadaşları, dostlarınen barabar bir cemaat olaraq turmasıdır. Aslında er kes, er insan öz evinde de o ibadetlerni qıla bilir. Bazı insanlarımıznıñ camiden böyle bir tartınması, qorqusı var kibi. Yani camige bir barsam, o, o meni bir çekip alacaq içine, soñ men başqa işlerimi yapamacam kibi bir qorqu bar. Bu tamamen stereotiptir, yañlış bir stereotiptir. Camige qatnağan musulman bir insan öbür işlerinden iç bir şekilde qalmay. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bunı pek güzel yerine qoya ve dey ki, insanıñ etrafında yapqan bütün işleri, eger Allahqa, Allah niyetinen, Allah'ın rizası niyetinen yapsa, ibadet sayıla. Onıñ içün siz, siziñ evde oturıp balaçıqlarıñızğa elifbe ögretmeñiz, Evde oturıp balaçıqlarıñızğa alfavit ögretmeñiz, olarnı oqumağa ögretmeñiz, olarnen matematika dersini yapmañız dan tutuñız da, eñ basiti qomşunıñ azbarında barıp bir-eki yardım etmeñiz ya da qapısınıñ ögündeki taşnı almañız bile ibadet sayıla. Peyğamberimiz dey, İman 99 şubeden ibaret. Birincisi lâ ilâhe illallah olsa, soñuncısı yolda yatqan taşnı ya da tikenlerni almaqtır. Yani bu ne demektir? Yani bütün er şey İslâm içinde aslında. Onıñ içün biz özümizni yaramay musulman olaraq körmeyik, eger biz daa bir bazı işlerni yapmay isek. O işlerni yapmağa tırışmaq bir taraftan, bir taraftan da bizim de aslında İslâmnıñ bir çoq şeyini yapqanımıznı añlamaq kerek. Qorantanı aşatmaq, qorantanı aşatmaq içün çalışmaq ibadettir. Evet. Bunı kimse qarşı çıqamaz. Öz hanımına, apayıña güzel davranmaq ibadettir. Öz balaçıqlarını terbiye etmek ibadettir. Öz dostlarınen güzel, dostane bir arekette yaşamaq, olarnen güzel bir munasebette yaşamaq ibadettir. Amma bu sotsial ibadetler, öyle deyik. Amma insannı Allahnen arasında bazı ibadetler bar ki, olarnı aqsatmamaq kerek. Allah qıyamet künü demesin, sen er kesniñ aqqını kördiñ, bir menim aqqımı körmediñ. Er kesin, pek yahşı insan ediñ, yüregiñ pek temiz edi, kimsege bir yaramaylıq yapmağa içinden niyetiñ yoq edi, amma meni ne içün qaldırdıñ deycek. Men Allah olıp da, er şeyiñ men verdim, aslında öyle tüşünseñ, meni ne içün bıraqtıñ dep sorağanda bizim bir cevabımız olsun, Ya Rabbim, anda olmaycaq atmaskalar keçmeycek. Ciddiy bir şey aytmaq kerek olacaq. Ne içün biz Allah'ın ögüne turmadıq ve oña ibadet etmedik, oña bir güzel bir cevabımız olmaq kerek. Ki cevap beramacamız. Çünki er kesin aqqını yerine ketirdik, bir Allah qaldı, öyle ola. İnsan bu yüregim temiz dep lafqa başlağan insanların alı budır. Men er kesniñ aqqını yerine ketirem demek bu. Amma baqayıq, yani ciddiy baqayıq, men kimseni tenqit etmeyim. Er kes özüne baqsın ve desin ki, acaba men Allah'nıñ aqqını beremmi? Tamam, er kesniñ aqqını yerine ketirdim, aqiqaten. Pek böyle mulâyim insan, dört dörtlük insan. Amma Allahnen munasebet nasıl? Kimse oña qarışıp olalmaz. Men deyip olalmam, seniñ Allahnen munasebetiñ yahşı degil. Çünki men bilmeyim adamnıñ Allahnen munasebetini. Belkim o Allah'ın pek yaqın dostudır. Amma İslâmda ki emir etilgen ibadetler qılınmayıp, İslâmda kösterilgen yoldan kitilmeyip te Allah'ın bek yaqın dostu olmanıñ da çaresi yoq. Bunı da añlamaq kerek. Onıñ içün elementarnaya praktika degenimiz, beş vaqıt namaz ve İslâmnıñ temel şartları, temel ibadetleri sayğanımız, aslında künlük olaraq baqsaq, beş vaqıt namazdır. Onıñ tışında insanlar çoğusını yapa zaten. O daa evel sayğanımız sotsial ibadetlerni insanlar zaten yapalar. Öyle terbiye kördi çünki. Babasından, babası oña baqtı, o da özüniñ balasına baqacaq. O öyle terbiye körgen, öyle baqa işte. Diniy terbiye kördik, az olsa da. O sotsial ibadettir aslında. Demek ki, Allahnen aramızdaki o bağnı da küçlendirecek Allahqa doğrudan ibadetler. Çünki namazda Allahtan başqa kimseniñ payı yoqtır. Namaz quru Allah içün tutulır, yapılır. Orazada Allahtan başqa kimseniñ payı yoqtır. Çünki atta orazada şekil olmağanı içün, orazada körünmegeni içün Allahu Teala dey ki, sen bütün qalğan işlerni özüñ içün yaptıñ, orazanı menim içün tuttıñ, dey. Çünki orazada insanıñ orazalı olğanını köstergen bir sıfat yoq insannıñ üstünde. Yani biz, adiy insanlar, o sıfatlarnı köramayıq. Sadece Allah bile o adam oraza tutamı, yoqmı. Demek, oraza kibi, namaz kibi, quru insannıñ Allahnen arasındaki munasebetleri köstergen ibadetlerni. ibadetlerge diqqat etmek kerek. Ve demek ki, Ramazan boyunca qazanğanımız bazı güzel bu areketlerni yıl boyunca farz olğan ibadetlerge emiyet berip, o farz olğan ibadetlerimizge özümizge qazandırmaq kerek. Kimse bir kereden böyle evliya olmay, kimse bir kereden svitoy olmay. Aqiqaten, insan bu Allah'ın yolunda adım-adım ilerley. Men Lâ ilâhe illallah Muhammadun Rasulullah degenim zaman musulman oldım, e, amma Quranda Allahu Teala öyle dey, Araplar keldi, sağa deyler ki, biz musulman olduq. Toqtañız, dey, siz sadece Allah'ın yoluna kirdiñiz, teslim oldıñız, iman siziñ yüregiñizge yavaş-yavaş yer alacaq. Ayette Allahu Teala buñı añlata. Demek ki, Lâ ilâhe illallah Muhammed Resulallah degen insan bu yolnıñ içine kirdi ve yavaş-yavaş, adım-adım Allah'ın ögünde mesafe alacaqtır. Bazıları sabırsızdır, tez-tez mesafe almaq ister, epsini birden yapar. Bazıları yavaş-yavaş yapar, kimseni bizim tenqit etme aqqımız yoq. Çünki bu insan Allah'ın qulu ve Allah'ın yoluna kirdi, o onen arasındaki munasebet. Allah özü oña Allah özü çekecek qıymet onı. kesedi. Allah kerek insannı onıñ ögüne qoyıp, oña kerek nasihatnı oqutacaq. Ve aqiqaten belkim biz de o insan olğanımızdır, ya da o, o insannı sökken adam da belkim o Allah'ın nasihat ettirgen quludır. Amma eñ müimi, bizim Allahqa ilerlemege istememiz. Allah şunı dey, Eger menim qulum mağa dönse, mağa aylansa ve bir adım atsa, men oğa on adım atacam. Yani Allahu Teala bizden reaktsiya bekley, bizden probujdeniye, yani uyanmamıznı bekley. A, aqiqaten Allah var ve aqiqaten bütün menim var olğanımın sebebi O, mağa kelgen bütün nimetlerin başında O, demek ki, birinci onıñ aqqını bermem kerek. Nasıl berecek ekenim, dedimi insan, böyle bir niyetlendimi, Allah onıñ ögüni açacaq. Bu mutlaq, Allah bunı Quranda söz bere. Siz mağa bir adım atıñ, men sizge on adım atacam, dey qudsiy hadislerde. Onıñ içün insanlarımızğa tevsiye etemiz, Ramazanda eger güzel bir adetler biz özümizge alğan olsaq, keliñiz Ramazannıñ tışında bularnı farz ibadetlerge aqtayıq, bu güzel adetlerni. Teravih namazı farz namaz degildir, amma Ramazan ayınıñ tışında da qılınmağan bir namazdır. Demek ki, teravih namazını qılmağa ögrendiysek, camige varıp, keliñiz o camige aqşam ve yatsı namazına kene qatnamağa devam eteyik. Çünki camiler bizlernen ihya ola, bizlernen canlana. Quru qaysıdır bir eki adamın varıp camiyi canlandırması, bu maqsat degil. Bütün erkeklerniñ, erkek insanların, ür olğanların, türmede oturmağan insanlarnıñ aqşamları eñ azından, İşte olmağanları añlarda eñ azından camige barıp, anda ep barabar ibadet etmege tırışmaq kerek. Çünki caminiñ sostavı bizden ibaret. Biz camige qatnamasaq, başqaları anda qatnamış olacaq ve bizler daa çoq uzaqlaşacamız camiden. Bizim balalarımız da anda soñ qatnamaz olacaq, bizni körip turıp. Onıñ içün biz Kim qatnacaq, eger biz qatnamasaq kibi tüşüncenen biz de qatnamamız kerek. Beş vaqıt namazımıznı özümizge o şekilde adet alına ketirmemiz kerek. Ebet, beş vaqıt namaz, daa bir kere tekrarlayım, evde de qılmağa mülkün, amma Allahu Teala camide qılmaqnı erkeklerge neredeyse emir ete, yani pek küçlü bir tevsiye ete camilerde bunı yapmağa ve Peyğamberimiz de pek küçlü bir tevsiye ete camilerde yapmağa. Demek, biz Belkim bazı insanlar yañı namaz qılmağa başlağandır. Keliñiz, o namaznı, bir tane namaz qılsañız bile künde, barıñız camide, cemaatnen qılıñız ki, Allahu Teala bu areketin qarşılığında o bir namazlarnı qılmağa da qolaylaştıracaqtır. Ebet. Yani bu şekilde tasavur ete bilemiz, biz Ramazan mektebinden çıqtıq, Keliñiz endi camideki derslerge, cami mektebine, cuma mektebine aşıqayıq. Ve kerçekten de, inşallah, Allah Teala bizge bu işte yardımcı olsun. Çoq sağ oluñız, Esadullah ocam. Sayğılı seyirciler, hatırlatamız, bugün bizim studiyamızda Müftiya muavini Esadullah oca Bairov bulundı. Ve bizler Ramazandan soñ endi bizim vaziyetimiz aqqında söz ettik. Kerçekten de bunı unutmayıq, Allah Teala bizlerni Ramazanda körgeni, eşitkeni kibi, Ramazan ayından soñ da köre ve eşite, bütün amellerimizden haberdar ve niyetlerimizni de atta bile. Allah Teala bizlerden razı olsun ve bizlerni yahşı musulmanlardan eylesin. Sağlıqnen qalıñız. Ya Allah.